Apni khan sob manu ke welcome back kuri ase, narukhi kena ami laga channel te. Aji bi narukhi kena moi apni khan osor te news lui ani ase, etu ki ase koile, Manipur te apni khan sob manu jani ase, ami khan sob manu jani ase. Manipur te etia president rule kuri ase. Etu president rule kura laga ekta bhal ekta impact aha laga etu update loi kena ani ase. Etu ki ase koile, Manipur te ami khan sob manu jana tu 2023 March pra hi eneka Kuki aro Meitei duita ekdam biya pra eneka larai kuri kena more than 100 manu eneka murai dise aro displace hoise. Eneka displace hoina bishi dukh pai ase. Aro tate ekdam eneka biya ekta khobor ki ase koile, tate eneka taijun alag alag eneka duita tribe jhagara kuri kena shuru hua tu hatiyar uthai na shuru hoi jaise, manu ke ekta ekta ke maru karne shuru hoi jaise. Etu karne tai khan ki kurise, hatiyar nathaka karne Manipur laga Police Training Institute laga tai khan pra bishi alag alag jaga te tai khan hatiyar, etu militant group khan pra hatiyar seize kura tu, hatiyar chuchi kena loa laga tu around 6000 hatiyar eneka thakise. To eneka Manipur te bishi situation biya hoi ja karne eneka Manipur laga government pra control kuri napara hoi jaise. Etu karne ami khan toh olop moina age te N Biren Singh, Manipur laga former CM, tai pra resign kura bi ami khan dikhi paise. Eneka bishi situation biya hoi ja karne India laga government pra ekta bhal, ekdam khatra administer kuri thaka manu, Manipur laga ajikali laga present governor Ajay Bhalla, tai Punjab laga manu ase, Jalandhar laga. To tai to India laga government laga home secretary thakise tai former. Tai IAS ase, 1984 laga batch, Assam aro Meghalaya laga cadre ase tai. To tai IAS retire ase, tai laga administer aro tai kam kura etu sai kena, tai laga capability sai kena, India laga government pra tai ke etu Manipur laga situation control kuribo karne governor karne eneka pathaise. To etu Manipur laga governor Ajay Kumar Bhalla tai pra ekta order issue kurise. President rule aha sat sat tai pra kiman Manipur laga militant khan pra police laga eneka weapon khan tai khan pra seize kuri loise, chuchi kena loise. Etu khan tu ek hapta major te apni khan etu jaldi surrender kuri dibi koi kena time dise. Etu time dia tu February moina 28 tak last thakise. To eneka ek hapta major te bishi eneka weapons khan tu ami khan te ghurai dia, alag alag militant organization khan pra, group khan pra eneka ghurai dia. Apni khan te etu example video bi dekhai di ase. Sabi, gari phota phota kuri kena eneka militant group khan pra tai khan te forcefully nohoi, hoile bi tai khan te eneka time dia. Etu bhal pra peacefully apni khan pra voluntarily apni khan pra etu ghurai dibi koi kena tai khan te eneka request kura nishina Manipur government pra eneka ghurai di ase. To Manipur government pra ki koise, apni khan te ekdam peacefully moi koi ase, apni khan pra etu weapon ghurai dibi, nohole moi khan pra alag step lobo. Apni khan pra etu peacefully ghurabo karne etu rasta najane koile tu moi khan pra jani ase koi kena tai pra ekta ena warning issue kurise. Etu nishina, etia khobor huna hisab te approximate 6000 weapon nishina eneka chuchi lua laga major te etia tak tai khan pra alag alag police station, etu eneka Kuki aro Meitei duita jhagara kura laga main center khan tu Kangpokpi, Thoubal district, Churachandpur, Imphal, eneka district khan thakise. To eneka laga jaga te alag alag jaga te eneka weapon khan loot kura laga weapon khan tu etia tak tai khan pra voluntarily tai khan pra ghura tu approximate 6000 nishina loa major te 2400 plus etia tak tu eneka ghurai kena ase koise. Etu tu ekdam ekta bhal impact ase, ekdam bhal ekta result ase. To etu karne Manipur laga governor pra aru koi ase, etu tai pra eneka time dia major te etia tak to 45% Out of 100 pra eneka khorai kena ase, 30 to 45%. To etia bi bishi remaining ase. To etu karne tai pra tia laga time hisab te February 28 last thakise, hoile bi etia bishi remaining aru nokhorai kena thaka, etu karne next aru tai khan te extend kuribo pare, eneka weapon to aru khorai dibi koi kena. To etia Manipur laga situation eneka ase. Aru apni khan te etu pra join kuri jai kena aru alag aru ekta news di ase. Etu ki ase koile, Bihar te ekta Kendriya Vidyalaya laga ekta teacher thakise chukri. To tate etu teacher kuri thaka ajikali bishi national news te viral hoi ase. Etu apni khan pra chuti eneka dikhi thaka laga ki ase puchibo na parise koile tu, tai pra, tai kuch jaga te Bihar te ekta town te tai city te etu Kendriya Vidyalaya ke tai teacher kuri ase. Etu tai bishi ekta khushi napa. Etu karne tai social media te ek mohina age te tai ekta video post kurise. India to etia tak develop country nohoi kena developing country ki nimite ase koile tu Bihar laga state nimite ase. Etu Bihar laga state hatai dise koile tu India bhitor te Bihar state thaka nai koile tu ami khan bi alag USA nishina nohole England nishina nohole Russia nishina, France nishina ekdam develop country hoi jabo thaka ase koina eneka koise. Kile koile tate laga Bihar laga manu khan te totally civic sense nai koina tai khan pra eneka etu teacher pra ekta chukri pra tai eneka kowa tu ajikali ekdam etu social media te viral hoi jai kena national news level khan tak pra bi etu bishi ajikali etu viral hoina etu opor te kuri ase. Etu karne Bihar laga government pra etu chukri opor te complain kuri kena Kendriya Vidyalaya laga director te etu tu apni khan immediate action lagi kowa karne, etu ke immediate action kuribi kowa karne etia tak etu chukri tu suspend kuri kena ase teacher tu. Etu karne moi eneka laga latest update khan moi para tak loi aro try kuribo. To kiman manu aji bi narukhi kena moi laga etu laga age laga video te America laga President Donald Trump aro Ukraine laga President Zelensky tai jun jhagara kura laga opor te ekta video bona apni khan pra bi etu laga next, etu laga age laga video te apni khan sabo paribo. Etu khan te apni bishi bhal para support kurise. Aro etu laga age te bi moi ekta video halise, Monalisa, Madhya Pradesh la chukri 16 years, tai ekdam viral hoi ja, tai ekta famous hoi ja. Etu laga video ta apni khan para bishi bhal para 1000 plus apni khan para subscriber dise to eneka laga video khan moi para tak update dibole karne try kuribo. Etu karne apni khan rukhi na notun manu khan sai thakise koile to subscribe kuri na next update karne rukhi thakibi na janai di ase. Kiman manu sai di ase, thank you very much.